Ольгинскӕйы тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног спортивон фӕзуат. Ацы лӕвармӕ хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕлдай ӕхсызгон та уыд сывӕллӕттӕн. Ныр уыдон цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ бакъахдзӕф кӕндзысты аив ӕмӕ рӕсугъд хъазӕн бынатмӕ. Ацы фадат Ольгинскӕйӕн фӕзынд Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕрцы. Ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Байтыдтой уал дзы цъӕх нӕу, йӕ алыварс дӕр ӕхгӕд ӕрцыд. Куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд та дзы сӕвӕрдзысты тренажертӕ. Хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуынц. Уый зыны арӕзтадон куыстытӕ кӕй разамындӕй цӕуынц, уый архайдӕй дӕр. Ерматы нӕм махмӕ нӕй, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм рацӕуой, сӕхи кӕм ӕргъӕвсой, ахӕм бынат нӕм нӕй. Мӕ нын тынг ахсджиаг хабар уыдис мӕ Зӕгъынц, мӕнӕ ацы мӕй кӕронмӕ фӕуыдзӕни мӕ уӕд сывӕллӕттӕ рухс цы уыдзӕнис мӕ чи фӕсахуыр, чи фӕскуыст, ам сӕхи ӕргъӕвдзысты.